Akéhnyané krama Karangasem sané madunungan ngawit tanggal 26 Novémber, ngawinang Dinas Sosial Kabupatén Buléléng midabdabin kawéntenan logistik para pengungsi. Kawéntenan logistik katureksain kantun prasida nagingin pabuat para pengungsi. Sakadi puniki kawéntenan ring posko logistik sané magenah ring Tejakula, Kabupatén Buléléng. Kantun akéh logistik sisan madunungan daweg sadurungnyané. Kadis Sosial Buléléng Gedé Komang nlatarang, saking kalih wuku sané sampun lintang, Kabupatén Buléléng kaicén kiriman sia truk miwah siki tronton pangangkut logistik saking Kementerian Sosial RI. Dinsos taler ngamolihang wantuan mesin genset wiadin panyatusan tabung gas. Dinas Sosial ngaptiang mangda Bupati Buléléng Putu Agus Suradnyana pinaka penanggung jawab wantuan punika. Gedé Komang nureksain logistik sajabaning ring beras, kantun prasida nagingin pabuat para pengungsi. 2 minggu yang lalu, Kabupaten Buleleng dapat kiriman sebanyak sembilan truk dan satu tronton logistik dari Kementerian Sosial. Berupa aja, Pak? Berupa apa? Berupa permakanan, termasuk juga kelengkapan-kelengkapan yang lain, ada tabung gas, ada mesin, mesin generator, mesin genset, ada kemudian saringan air, termasuk ada gas, apa, tabung gas, dan juga selimut. Sebentar lagi saya diminta untuk mengajukan pakaian, termasuk juga, apa, sarung untuk para pengungsi nantinya kalau memang nanti waktunya panjang. Nah, sehingga segala kebutuhan dasar menyangkut hajat hidup para pengungsi, Dinas Sosial itu diminta oleh Pak Bupati supaya betul-betul bertanggung jawab di lapangan. Saking data sané kapolihang Dinas Sosial Buléléng, wénten 3.522 diri pengungsi ring Kecamatan Tejakula. Kawéntenanipun katureksain akidik saihang ring kawéntenan pengungsi sadurungnyané. Wiwilanipun santukan sané mangkin akéh krama madunungan ring pasemetonanipun ring wewidangan Tianyar Barat. Komang Yuda, Bali TV.